Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body. E ngā kāwai nui, e ngā kāwai roa o ngā maunga whakahī, o ngā wai whakatere taniwha, anei mātou te tīma o Taringa e noho nei i roto i te hōnere, hōnore i te taha tonu o Tā Tīmoti, atu i tēnei rohe ōna, o Ngāti Kahungunu, arā, te whenua haukū nui, Haukū nui. ana, ka haukū hoki ngā kōrero i te ata nei a, e te pāpā. Koira te wawata. Kua wehe i te pīki tāone o Te Awamutu, ana, kia tae mai mātou, ana, ki a Tā Tīmoti e noho nei, e Tā, e mihi ana ki a koe, tēnā Tēnā koe. koe, tēnā koe. Tēnā koe, e Tā. Tēnā kōrua, tēnā kōrua. Āe, ka mutu me mihi ki te whare o Kauaka e manaaki nei i tēnei whakapāhotanga o Taringa. Tēnā koutou. Arā, arā! Arā, ā, koinei te whare o te tari o Tātere, ana, ko Tātere e whia nei ngā whakapāhotanga, Āe, āwhina āe. mai a, a Tātere. Āe. Ā, nō reira, tēnei hoki te mihi ki te whare o Kauaka. Nō reira, e te uri o te whānau Pani, Āe, tēnā koe. Ngāi Tūhoe, ā, tērā tā ōu, ā, ki te Waimako, ki te Wai, ki Waikaremoana, ā, me, me tō taha ki a Wai, ki Waimārama. Āe, tērā, tērā iwi ōu nē, nē Pāpā, a Ngāti Kahungunu. Āe. Āe, koia. Ā, nō reira, anei mātou, ā, kua tae mai ki a koe e te pāpā, ki te, ki te wānanga, ki te kōrerorero, ki te iāna. Ki te tautau nei rānei i te ahi. Āe, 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 āe. Ki te tūtakitaki i te ahi o te aha, o te, o te whakaaro. Ā, o te whakaaro, o kia te kōrero. whitawhita mai, O te āe. kōrero. Nā, Pāpā, ko tētahi o ngā wāhanga o Taringa, ko te kīwaha. Nā ērā atu o ngā kaikōrero roto i ngā tau ko tā mātou he tono i a rātou kia tuku mai tētahi kīwaha. Ka whakaaro māua, Kāo, moumou, kei konei a Tīmoti. Tēnā, e whakaaro ana, he aha ki ō whakaaro ētahi āhuatanga ki te kīwaha, ki ō whakaaro, kua rerekē i roto i ngā tau, ā, he aha rānei ētahi o nā kīwaha ki ō whakaaro e hē ana te whakamahia? Me mihi kē tāua i te kaha o te ū ki te tika, nē? Takitahi nei ngā mea kei te hē te whakamahi. Ā, engari ko te mea e kaha ana taku rongo i konei, ko tērā ko mā te aha, ā, i wā koutou nei hoki, ērā e rua e kaha ana te whakamahia i konei. Ā, engari ko tā tere hoki te mea kei te, kei te hāparangi i konei ki hea, ki hea, ki hea, koinei e tika ai. Ko taku raru nui, Ko te nuinga o ngā kīwā e rere ana i tēnei wā i ahu mai i taku, taku taha Tūhoe, ā, kei te mataku ai kei riro ngā kīwā a tēnā iwi, a tēnā iwi, a tēnā iwi, i te mea ko ngā tamariki kei te ako i raro i te maru o tangata kē atu, ka mahue ake wā rātou ake. Mēnā rā kei te ora tonu, nē, ko tāua kei te mōhio, tērā pea kua ngaro kē wētahi. E, ka mutu kāre aku whakahē ki te whakamahia mai e Tainui, e wai ake, mātou rānei e whakamahi ana i ngā kīwaha a Tainui. Kāre mate o tērā ki a au. Me whenumi ki puta ai he tikanga hou, he rerenga hou, he whakamahinga hou. Ko te mea kē o te kīwaha, kāre i te whakahāngaitia te kaikōrero ki tētahi horopaki. Kāre i te Māori te raweke, nē? Koira pea te raru nui o te wā nei. Ka akona pēneihia mai e te tamaiti, ka ū ki tērā whakatakotoranga. Kāre paku raweke ki konei, kia hāngai ki tēnei horopaki kia hāngai rānei ki tērā. Koira te tohu o te tangata mōhio ki te kōrero Māori, he mōhio ki te raweke. Ā, koira pea te raru nui o roto i ngā kīwha. Nā reira, mēnā ki te kī atu au ki a rātou, he tiko hawa koe. Nē? Ka whakaaro pea rātou, oh, te kino o wērā kupu. He, he, he kīwaha kua roa e kore e whakamahia ana. E kore au e rongo ana i waenganui i ngā tamariki o Tūhoe. Tauhou ki a au. Tauhou ki a au. Āe. Inanahi tonu nei ka rongo au i tētahi e whakamahi mai ana, ka whakaaro, ā, tahi rā hoki, te roa e kore e rongo ana i tērā. He āhua kōrero mō te tangata whakaputa mōhio. Āki i ētahi kia, kia ū ki tētahi kaupapa, he ara nei te kaupapa. E rua ngā āhuatanga, he te āhuatanga pai, he āhuatanga ka ripera rawa te pai. Ā, engari, ko tērā momo kīwā tino Tūhoe nei hoki tērā Te rā rerenga. Kare kore kei tēnā iwi, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi anō āna. Ko roa au e āki ana i a tātou i te Panekiretanga, e koutou e hoki, kimihia mai wā koutou, whakamahia, whakaorangia mai. Ki te kore hoki ka ngaro. Nā reira, mēnā e whakapono ana te tangata mā te kīwaha e Māori ake ai te rere o tana reo, takahia te ara. o te whakaora mai i te kīwaha. Ā, ka mutu, ko tētahi raru pea o te wā nei, kāre i te puta he mea hou. Kia ora. Ko ngā mea e tirohia nei e te korou mā, ehara i te mea he āhua harore rangitahi nei wērā, nē. Ka whakamahia i tēnei āpōpō kua pūhia e te hau ki ara. Kua ara mai anō pea he mea hou. Ka mutu e whāiti noa mai ana ki tērā reanga. Kāre i te whānui te whakamahia e te iwi. Engari atu i tērā, e mihi ana au ki te, ki te kaha o te whakamahia. Ka mutu, ko te mate kē pea, nā te mea ko te nuinga e whakamahi ana, ana ko koutou i haramai i te Panekiretanga. Engari ehara tērā i te mate. Ko koutou kei te whakatauira atu, ko ngā mea hopu mai, ka hopu tika mai i a koutou. Nā reira, koirā taku mihi nui. Ā, engari, kei, i a au i Tainui, taku haerenga tuatahi anō nei, kia, kia pango mai, ana, kia, nā hea, kia mangu mai, nē, koirā tā Tainui, yeah. Ana ka whakapāhetia e Hera, e Hera White, what a black. Ka whakaaro au. Tino Tainui tērā wara. Wara, yeah, wara nice. Wara nice. Wara black e ki ana Hera White. Ka whakaatahi ka. Ehara tēnei te reo Pākehā e hoa, ko au tēnei whakatauina ki a Hera White i tērā wā. Engari, i rongo ai au i a Te Puea mā o Wāhi Marae tāku e mea nei, nē. Kua mate katoa nei tērā hanga, kaha te whiu kōrero pērā. Kua kore i rangona i waenga i ngā tamariki o Tainui o tēnei wā, kua āhua, kua āhua tika rawa. Kua āhua tika rawa te reo o ēnei wā nei. He aha tērā kōrero, kua āhua tika rawa? Āe. He āhua pai tērā, he āhua tika rawa, kua āhua. Kāre he rere o te kōrero. Āe, āe, ka, ka ū tonu ki tērā whakatakotoranga ahakoa pēhea. Āe, kia ora. Āe, āe, āe. Engari ka hoki anō ki tāu i kī ai, E rere ai tō reo me mōhio pai ki āna rawekeweke, Āe, nē, me ngā mea taea ka te, taea. me taea te raweke. Koira te tino Āe. tohunga tangata tangata mō i te kōrero Āe. Māori. Pēnei te hunga whai kōrero, ki te, ki te whakarongo koe, tīkina atu te kōrero ka rawekehia, ā, me Āe. rawa ake kua puta he Kia whakaaro hou, whakapa, āe, kia he ora. tikanga hou, āe. Koira te tohungatanga o te tangata mō i te kōrero Māori, ki Tēnā au nei. whakahuatia anō tērā kīwaha i kōrerotia e koe, Te te. tiko hawa. Āe, tiko hawa. Tiko hawa. Āe. Tiko hawa. Kia ora. Homai e tauira. Āe. Ko tērā tangata ka haramai ki konei. Ki konei tiko hawa ai anō nei kare o mātou mōhio. Āe, kia ora. Nei tērā koira te āhua o He te. whakaputa, he kōrero ki tētahi tangata Āe, whakaputa mōhio, whakaputa mōhio. koira te wairua o tērā. Engari i ētahi wā he tangata whakauta mō, whakaputa mōhio i runga i tōna mōhio. He tangata mōhio tōna. Ā, Āe, okay. āe, āe, Kei te kī koira atu ki a tētahi koutou, atu e, tāna. me pēnei, me pēnei, kia tika ai te mahi. He rerekē i te ngutu mōhio. Āe, he rerekē tērā. Mōhio ngutu. Mōhio ngutu, āe, āe. Āe. Tiko hawa. Tiko hawa, āe. Oh, ana, tiko hawa. Āe. Kua kite rā au Tīmoti um, i tā tātou noho tahi i te hui i um, Whakatū. Ana ko kōrua ko Turuhira e kōrero ana. Oh. Na, i reira maringi mai ana ngā kōrero i a Ah, ke, kōrua. ai. Ka rongo au, tahi ana au ka, ka rongo i te um, e weta. E weta. I kite au i te pukapuka, Engari tae anō i rongo i tērā wā i te kōrero ia mō ētahi mahi ka meia ki ngā tāne, ā, E weta. ka, āe, ka pēnei mai koutou ka pērā rawa te pai, e weta. Āe. Tahi anō ka taka te kapa. Āe. Nāku i whatu ki a koutou i te panekiretanga, Paraone. Āe, engari ko te rere, e, āe, ko te rere, āe, Āe, āe. te rere, te Ko te horopaki, whakamahi, ko te te whakamahi, ko te Āe, te whakamahi. whakamahi. Āe, āe, āe. Koirā pea tētahi rautaki Me te whaka. koiakoia, tērā anō hoki. Ko te koiakoia. He aha nā te koiakoia? Ā, ā, ko te wairua āhua, ka tika tēnā, ā, pēnei te mea. Ā, ko te haurangi ei o tērā ka haramai ki konei tohutohu ai. Ana i tō hōhā ka kī atu koe, ko ia, ko ia. Ko ia, ko ia. Yeah, what a cheek. Nei, āhua pērā te, te wairua. Oh, nē. Āe. What a nerve. Āe, āe. Āe, e kī ana te Pākehā, āe. Oh, he mata anō tērā o te koiakoia. Āe, Āe, yeah, āe. koiakoia. Mm. Ka Āhua. whakamahia e au tērā hei whakai pēnei i te ai marika. Āe, ko te, ko te mea tino raru nei au, ko te meinga meinga a koutou o tēnā pito o te motu. Āe, āe, āe. He nui ngā whakamārama, nō reira kāre au e whakamahi ana. Whakamahi ai koe, te meinga meinga. Me mei tao ēnei. Āe, āe, ka meinga meinga hau, pēnei i te Kei, eki kei eki. tēnā tana whakamārama, kei tēnā tana. Āe, āe, āe. Ka kī atu ki a Quinton, tēnā Quinton, homai he tauira. Ā, ka noho a Quinton, ā, ā, kāre tonu au i mārama i tana tauira. Āe, āe. Āe, āe. Pine he rite ki te eki, eki. Ana, Eki, koira eki. tāku e mea nei, engari Yeah, yeah, kāre i yeah. tino rite ki te eki, eki. Āe, āe, āe. Pēnei i tau i kī ai, anō, ā, Ainupe he rerekētanga, E he te āhua o te mata anō, horopaki, nē? āe, te āhua Āe. rānei, te, te horopaki. Eki, eki, Yeah. kia haramai tēnā ki konei. Pēhea rānei te kei runga, kei runga noa atu koe, hea tērā ki a koe? Ka pai koutou. Ka pai. Ka pai koutou. Kei runga noa atu. Good on you, koira te tino wairua. Āe, koia. Āe, koia. Ehara i te mea kei te taumata koe. Kāore, ehara i te taumata. Āe, āe. Nē. Yeah. Tēnā rawa atu koutou, ā, i whakamātau nei ki te taratarata. Āe, āe. Koira kē te tino tikanga. Tētahi pikinga iti atu i te mā te aha. Āe. Āe. E mea, ka taea pea tērā te, te kī āhua, āhua taurite mai ana. Āe. Mm. Māu tonu i whiriwhiri ko tēhea rā te mea pai ake o roto i te rerenga kōrero. Tīmoti kua 60 tau kō atu koe e whakaako ana i te reo. Tīmata koe ki nā reo o iwi kē, nōu i, i a au, ā, i tērā wehenga ōku o, o Maniapoto ki roto o Taumarunui me Tūwharetoa, engari mō te reo Māori. He pēwhea ngā tauira o ēnei tau i tēnā o ngā tauira i roto i ngā tau? He aha, pēwhea ngā tauira ka whakahoki ō whakaaro ki ngā kura reo, ā, taka mai ki nāianei, he aha te āhua o ngā tauira o nāianei? E hia kē nei ngā rianga, nē, ka whakaakona e koe. Kei te mahara tonu au tētahi kura reo, ka haramai tētahi wahine, ka mihi ia ki a koe, ka mea, ko Wareware te ingoa o te wahine, ka mea ia, Ā, tēnā koe, Hera. Ka, ka mihi rāua ki a rāua, nō muri ka pātai ki a koe, Ko wai te wahine, he Pākehā? Oh, nāku ia i whakaako i Taumarunui. Pērā rawa te arewhana o, o te, o te koroeke nei. Ai, i mahara ia ki te wahine nei. Nō reira, he aha te, mo, te momo o te, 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 ko te whakaako tētehi, engari te, te, wai, te āhua o te tauira. Kāre au i whakaako, kāre au i whakaako ki te reo Māori i roto i ngā kura, nē. Nā reira, nō, kia hoki kē mai au i Rānana, ka whakamahia au e E te rangi au kia hoki ki roto i ngā mahi mō te reo. Ka, ka tūpono te hiahia o Te Whare Wānanga o Waikato kia tīmatahia te whakaakona o te reo Māori ki roto i Te Whare Wānanga o Waikato. Ka ākina au e Moana Raureti i tērā tau. Na, ko Moana Raureti te, te rangatira o te tari toko i te ora i Kirikiriroa i tērā wā. Ka haramai rā ko Wī Huata ka kī mai ki a au, Kei te pīrangi te whare wānanga i tētahi tangata kia haere ki reira whakaako ai i ngā mea o te whare wānanga, ā, kia tīmatahia te reo i roto i tērā whare wānanga. Ā, kia māua ko koe te tangata ki atu, kāre anō kia whakaako i tēnā reo, nō reira, kāre. Ā, hoi anō, ka tīmata. Ā, nā, i tērā wā, he rōpū noa iho e haramai ana i ngā pō, nē. Ā, ko te hiahia o te whare, me kore e tūpono mā te tīmata, ka kaha ake, ka kaha ake. Ā, ka toru tau au i roto i te kura o Fairfield e whakaako ana, ā, me te whakaako anō i te whare wānanga, ka tae mai te tona te whare wānanga he tūranga motuhake kei konei, anei tōna utu, anei tōna karangatanga, mēnā koe ka pīrangi. Nā, i pērā ai te kōrero, nā te mea he tūranga i te wātea mai i te whare wānanga o Ōtautahi, i tono au, ka whiwhi au i tērā tūranga. Ka rongo a Te Rangihau, ka haramai ki a, ka kī mai ki a au, Nā wai koe i kī kia haere atu ki reira? Anei kē ō mate kei konei. Mā wai ō mate e tiaki i konei? I tērā kāre he tohe, nei kāre he tohe. Ka noho, ana ka noho ki Waikato, me te kore, me te kore o tētahi paku mahararatanga ōku i a au i Waikato. E tino manaaki au ngā kaumātua i a au i tae tuatahi atu ki reira. Nā Wī Huatau i tō atu, e rua marama noho ki te whenua nei i te hoki mai rāna hei whakawā i te Koroneihana. Kia ora! Ka whakawhaki atu ki a Wī Kanohi, ka whakawā haka mō, a, e noho. A, ka mutu ko tēnei marae he pai, kāre he hē o te tangata. Koira te, koira te ture o Tūrangawaewae i tērā wā. Ai, ai, ai. Kāre he hē, ka, ka tika ngā kaiwhakawā, ahakoa pēhea, Ai. e kore rātou, ai, whakahē mai te kapa haka, hei aha mā rātou, kei te kaiwhakawā te tikanga. Ai, ai. Ana, e ora tonu ana te kaumātua a Wiri, a Wiremu Poutapu. Oh, ai. Ka kī mai ki a au, i tētahi o ngā nohonga, ki te kaha te pakipaki o te rōpū he māngere ki te kimi ringa. Nō reira, tātāhia. Koira te kī mai a te koroua. Oh, te paki. Āe, āe, te, oh. te, te, te paki mō te kore. Kei te pērā hoki ngā kapaka o tēnei wā, kei te paki noa mō te kore noa iho. Āe, āe, āe. Āe, kia pai te, te aha rānei. Oh, nā, koira te kī mai a te koroua rā. Ki te kaha te pakipaki, ki tāu titiro, kāre noa i te hāngai ki ngā kupu, oh, tātāhia. Tātāhia, āe. Āe, tātāhia, koira tana kōrero. Ko te, ko te pakanga nui tērā wā Parāne, kua he oranga mai, nē? Āe. Me haka rānei ki runga e tū ana, me te noho rānei. I pērā hoki a, a mea, a Taniwharau. Āe, āe. E noho kē ana, ka haka. Me pēhea hoki a Wanae mēnā ka pērā. Āe. Nā, nā Te Naera i whakatū ki runga, nā Te Naeroa. Āe. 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 O Wāhi Marae. Āe. Nāna i e tū ki runga. Ah. Ana ka āhua taupatupatu ngā whakaaro o ngā mea pakeke nā te mea i roto rātou i te rōpū i te wā i whakanoho ia ka haka ai i te wā e noho ana. Kātahi anō ka wana tērā, tērā ngeri, nā te mea he, he wana tērā ngeri. Ki te tika te kawe e wana ana tērā. Koirā katoa ngā āhuatanga i, i kite au i a au i reira, ko te kuia tino manaaki i a au i wahi ko mea, ko, ko te marae, tētahi o ngā kuia o te, o te whare ariki, koirā tonu te wahine tino i ngā kai. E kore koe e mōhio nō te kāwai, nō te kāhui ariki a tērā kuia. Nāna te Ataniwharau i te wā i a Tōmairangi i tīmata. Kuia rangatira nei tērā. Āhua pērā i a Te Ata, nē. Mā te haere noa te tangata ka mōhio me āhua tūpato. Āe. Oi a koe kore ana mō tērā momo i rongo māua i a Te Rangihau. Ana ki tō mātou reanga ā, he pakiwaitara ērā tāngata. Engari, a koe, i noho koe i te taha o tērā momo, ana, ka, ka whakataka māua i ētahi ingoa ki a koe, māu ētahi kōrero mō tērā momo, ana, tīmata koe ki Te Ātairangikaahu. Ko te wahine rangatira tērā o ngā rangatira katoa ki a au. I tino manaakitia au e Te Arikinui. I tūpono noa iho, nā te mea i haere ki wāhi, Ka harai atu te tāone ki te āwhina i te kapa i te haerenga ki Whāngārei i te tau 75. I te kaha hiahia o Tainui kia tika, he raupō ngā poi. He raupō ngā poi. Ka tū a Taniwharau ki te poi, poi roa nei. Poi atu taku poi te waiata. Ka pūhia e te hau. Ana ko te māmā o wērā poi kāre hoki e taea te a. Hoi rā, ērā āhuatanga, nē. Engari ko te, Na, ka noho mātou i tētahi whare. Taku haerenga atu, e te rima e pā pea ngā, ngā moenga ki runga. I mahia mai mōku, e ngā kuia, ko au ki reira, ko ētahi ki raro, nē. I whea te pī, i reira te pī? I rongo ai taku tuara. Hoi anō. Āe, engari koira i pērā. Whakamā ana au, ko au ki runga, kua, mm. Ko Te Ataarangi Kahere e moe ana rātou i te papa o te whare. Oh, Nē, koira, koira, Koira taku mōhio i muri mai o tērā. Kāre he whakarangatiratanga i tua atu i tērā. Āe, āe. Ka mutu i te rā i mutu ai ngā mahi, e tīraha ana ahau, a mea, a, a, a Tōmai rāua ko mea, ko Tūtata, ko Haurangi kē. Nei, katoa wētahi kua pōkaikehia te whare, kua whakapaetia, ko ērā e tīraha ana i te kaha o te haurangi ka rau kia oho mai. Ka kī mai te ata, whakarērea, ka hoki tātou, nē? I pērā te kōrero. Engari, i whakaohongia mai tērā tokume, ko Tōmai hoki, ā. Kua pau ki te hau o tō mai i tērā wā. Koira tētahi mōmōtanga ko tō mai, kia mate wawe, nē, kia mate wawe. E whakapae ana hoki au, kuia kē pea, mēnā i ora tonu. Nāku noho tāku nā whakapae, engari, e kore, e kore e wareware i a au a Te Ātairangikaahu, wahine rangatira, wahine taiea, Wahine tau tera. O māku anō tētahi, mau, mau tētahi muri au. E whakaaro ana ko tēhea tau, yeah. Tuini Ngāwai, ā, Ngoi Pēwhairangi, te, āe. Kāre au e mōhio ki a Tuini, engari tino mōhio ki a Ngoi. Anei taku koro ki a koe mō, mō Ngoi. Ko Ngoi te tūpāpaku tuatahi i pā atu ai aku ngutu. Kuia anake te tūpāpaku kua pā atu aku ngutu, ko Ngoi. Ko, nā, ko Ngoi tētahi wahine Ka haere mātou ki Tokomaru, mēnā kei te moho koutou i te whare ātaahua o Pākirikiri, tērā whare nui. Ko māua anake i roto, e moe ana, nē? I te ata ka oho mai, ko kī katoa te whare kei te tāngata, hei whāngai i a māua noa iho nei, māua tokorua noa iho nei. Koira te āhua o tērā iwi, o Tokomaru. Koira ki a au, e āhua rerekē rātou i a Ngāti Porou whānui. I te kōrero mā o tēnā, tā o tērā nei. Āe, ka rite, ahakoa te tū ki te haka i te aha, ka rite ki a Ngāti Porou whānui. Engari, ko tērā momo o te pakeke manaaki i te tangata, koira te mea nui ki a ngoe ahakoa pēhea, ko te manaaki i te tangata te mea tuatahi. Nā reira, i a ia i mate ai ka haere mātou ki te tangi, ko Ko hau ko Murumāra. Nē. Ko mea ko Bill Napier. Taraiwa mā ko te Murumāra i te pō kia tae atu ai i te ata. Te taenga atu ko mātou tokotoru noa iho. Ka eke, watea ana te marae ki a mātou tokotoru noa iho. Nō muri ka muia e te, e te motu. Muia ana e te motu whānui. Ka haramai a Te Ata Ātairangikaahu me Tainui whānui ka haramai. Anei te pō o te, o mua atu i te nehunga, i moe ki waho. I te kaha o te wera, ne? Te kaha o te wera. Haka ana, aha ana i waho. I te, i te pō o mua atu i te nehunga. Ērā āhuatanga katoa, engari he wahine manaaki, he wahine marae tērā. He wahine tuwhera ana ki te katoa. Kāre wana matapiko ki āna titonga, ki āna kupu. Mēnā kei te pīrangi koe i te koe, anei. Āe, āe. Anei āku ringa, engari ki te kore pai ki a koe, ana, kimihia mai e koe he ringa. Ā, ko pērā. Nā reira, i horapa ai a. I rongo koutou? Anei āku ringa. Āe, Te anei āku horopaki, ringa. te horopaki. Āe, āe, āe. Āe, te ā-o, āe, taringa mā. Āe, Āe. koira te, Āe. ana, koira tana kī mai. He, e toru e whā pea ngā wana waiata i riro i a mātou i te whare wānanga o Waikato. Engari kī atu me ū tātou ki ngā ringa ake o te waiata, kaua, ka kore anō tātou e mōhio ki te raweke, ah, waiho, Yeah, yeah, yeah. ki te wahine nāna te waiata. Engari, āe, wahine rangatira tērā. Koirā taku waimaria. Kāre i haere i waenganui i te iwi Āe. paraurehe noa iho nei. Āe, āe. Āe. I mua, i mua i te tangata a Snow, tēnā, e, e mahara ana i tētahi o kōrero mōna, mō tana kete. Oh. Āe. He wiki pea tēnei i mua i tana matenga. 10 rā rānei i mua i tana matenga. Ka hoki mai i tētahi hui ka peka mai ki a au i Kirikiriroa, paku kaputī noa iho anō e hoki ana ki Tokomaru. Ka noho, ka kī atu, oh, te pai hoki o tō kete. E mihi noa iho ana, ka ringihia e ia ngā kai o roto ka kī mai ki a au, Bugger you, have it. Ko te ao Māori o tērā wā, nē. Nō reira, kaua e whakamīharo i te taonga a tētahi. Kei, kei whakaaro tērā, oh, me hoatu e au. Ahakoa, ahakoa whakamīharo tāua ki te, ki te taonga a tēnei nā, e kore e hōmai, nē, kua ngaro tērā ao Māori. He aha tērā Ātaahua. ora, kia, kia makere nei i tērā whakahīhī i a ia, Ko te, te te- whakaaro Māori o tērā? He pērā katoa ngā koroua o tērā wā. Āe. Ki te whakamīharo koe i tā rātou, ahakoa nei, ka homai. Mm. Āhua, Āe. ka mutu ahakoa ka noho pōhara rātou i tērā āhua, hei aha mā rātou, ko te Āe. mea nui, kua aroha mai. Āe. Ko te aroha pea, e kore pea te ao Māori o tēnei wā, he matapiko te ao Māori o tēnei wā. Ka mutu, kei te hē pea te kupu matapiko, engari he mea, he, he kore e hoatu noa iho, e tuku noa iho. Kei te āhua tonu pea o te tangata whakamīharo te hoatu, nē. Mēnā ka pai atu koe, ka hoatu e koe, ki te kore, e kore e hoatu. Āe, engari ko te, ko ngoi tērā ko, oh he awe nui ngā tāngata o te ao haka, ko, ko Huinepōnika, ko Hinepōnika, ērā wāhine katoa Āe. o te ao haka. Ia, ko, ko te, ko te tangata e whakaaro nei ana, ko Kingi Ihaka. Ā, he koroua nihoniho tērā. Koroua nihoniho. Kōrero te, kōrero, kōrero. Kōrero nihoniho, engari tino nui taku aroha ki tērā koroua. Āe. Ka āhua whā, whā matatini pea mātou e toa ana i ngā kupu, ka kī mai ki a Tīmoti ō kupu. Kāti te hoatu, kia here ia, kei te kī mai ko te mea takoto ā mātou kupu. E hoatu noa iho ana nā te mea koira te ture. Kei mate mātou ko taku kapa i te korenga o ngā kupu i takoto. Nā te mea i riro tonu i a mātou, riro tonu i a mātou. Ka tae ki tētahi, oh, te mea i Tūrangawaewae, ko kaha kē te pā o te mate ki a ia i tērā wā. Mate pukupuku, nē. 92. Āe, kua tino, kua tino kēhua kē nei te āhua o te koroua rā, kua tino kāre nei i pai. Ka kī mai ki a au, Mō koe Tīmoti, kei te māharara katoa au. Kei te haria mai e ngā iwi ō rātou mate ki runga i te atamira tangi ai. He aha te mate o ō rātou marae? I puta i a ia te kōrero i tētahi o ngā hui, Koutou e hari mai nei i ō koutou mate, tangihia mai i ō koutou marae ka haramai. Kia ora. I pērā, i tēnei wā hoki, oh, katoa ngā waiata ā-ringa e tangi. Tika, I tēnei wā, kua kore, āe. Ka mutu ki au nei, he tohu tērā nō te māngere o te kaitito. Āe. He pai anō te tangi i ō mate, engari kimi he kaupapa Āe. e oho ai te wairua o te tangata, Āe, āe. nē rā? Āe. Ai pea he kaupapa e whakanui kē ana i a rātou, āe. E tangi ana koe i tō mate, kāre paku hāngai ki tētahi atu, nō reira, ka tiro atu ki a koe e tangi ana, ah, e tangi, engari. Āe, āe. Me pēhea e huri ki kaupapa kē atu i te mutunga i tō. Kei te kaitito te tikanga, Āe, āe. kei te kaitātaki rānei o te, o te rōpū. I roto i tō pukapuka haka, He Tohu Whenua Rangatira, te upoko whakamutunga pea, kei, kei ērā upoko whakamutunga, e kōrero ana koe, e tuhi ana koe mō, mō ā kōrua, ā koutou rānei tohe mō te tū a te wahine ki te haka. Yeah. I Tāmaki i te tau 82, mā tahi rānei, mā, mā tahi, muri mai i Pōneke, muri mai i Pōneke. Ka puta te, te, te whakahau a te Komiti Matua kia kaua ngā wāhine haka i te taha o ngā tāne. Te kaha o taku riri ka tito e mātou tā mātou waiata ringa. Āe. Āe. Ka kī atu au ki a taku kapa, ka mate tātou i tēnei waiata, hoena, me puta i a tātou te whakaaro. Āe. Ā, Ka hakahia mātou tā mātou waiata. Ka mutu tērā, i te wā o ngā kaiwhakawā ka tū mai ko Ngoi rāua ko Erana Calder, ka haka. Ka kī atu ki te, he haka ngā wāhine o Ngāti Porou. Hei whakahē i te kōrero a te komiti matua. I te komiti matua wētahi ture heahea nei Paraone. Nē hā. Kei te pai te komiti matua o nāianei. I a tātou ētahi ture heahea nei, koira tētahi. Ka mutu hinga tonu atu tēnā ture mai i taua wā rā. Ā, ko rāua hoki wētahi o ngā kaiwhakawā, ko Erana rāua ko Ngoi. Ko Erana Coulter he wahine anō nō Ngāti Porou, he wahine tau ki te haka. Ā, ko rāua i te whakawā, ana ka tū mai ka haka. Ana, he haka te wahine, he haka ngā wahine o Ngāti Porou. Āe, āe. Ka mutu, mēnā tāua ki te whakaaro Māori nei, mēnā i te pakanga rānei, e kore ngā wāhine e noho noa iho, pēnei i te putiputi nei, kia haka ko ngā tāne, nē, me uru anō rātou ki roto i te pakanga. Āe, āe. Nā wai hoki tērā mahi pōrangi noa nei. Āe, āe. Āe. Whakahaka ai au i āku wāhine mai rānō, mai rānō, mai rānō. Āe. Nā te mea he haka ngā wāhine o roto o Tūhoe. Āe. Ko konei anō pea te wāhi, kātahi anō ka pērā ngā wāhine o Kahungunu nei. Engari, āe, mm. He mea, ko Te Arawa hoki, ko, ko, ko te, te rōpū tino whakahē i tērā kaupapa, ko Rangiwewehi. Āe. Ki a rātou, kaua ngā wāhine e tū i tatahu ngā tāne. Engari, ia. Āe, tērā atu rōpū o Te Arawa koe whakahē ana. Āe, ko, ko rātou anō hoki te rōpū i pērā te kaha o te whakahē i tērā whakaaro. He matuku nō rātou, ana koira hoki te kī a Kīngi, ka riro te ia o te haka i ngā wāhine ki te kaha ake i ngā tāne, ka kī atu au, ā, kāti nō ngā tāne te hē. Āe, Nē? āe. Ki te kore e kaha mai ngā tāne e koe, ka riro tō mana i te wahine. Ana, ko te, ana, ko Rangiwewehi, ā, he roa tonu te tohe ki, ki tērā kapa, i te, i te wā i au e i te, i te, i te, i te upoko o te komiti heahea. Āe. Nā rātou anō ki te tohe, i te wā hoki i te ngā koroura o Te Matatini, me āta tito ngā rangi katoa e whakamahia ana. Koira te hiahia o ngā kaumātua, nē, kia kore haere ki te ao Pākehā. Ka whakahēhia anō e Rangiwewehi, me waiho ko te whakaeke rānei me te whakawātea kia rangi nō roto i ngā waiata Pākehā. Ah, ka Engari pai. ko te waiata ā-ringa me te poi me te aha rānei, māu tonu, mā te kaitito tonu e tito he rangi. Engari mēnā ki te whakarongo ki te ngā rōpū pēnei i Rātana, Rātana, tō ngā rangi nō roto mai i ngā waiata a te Pākehā. Āe, āe. Nō reira, ko te, ko te tino wawata o ngā korou i te wā i a rātou, kāre i tutuki, kāre tonu i te tutuki. Ko te aroha pea o roto i tērā whakatau, ko ngā waiata a Kōhine i hōrapa. Me karanga me rā i hōrapa i te motu. Kāre he waiata ā-ringa pērā i roto i ngā whakataetae o ēnei wā. Nā te nui rānei, nā te aha rānei, kāre anō rā Nā te e kore te. rānei pai ki te ao Māori. Nā te mea hoki, he tere tātou te tiki atu i te waiata, nā te pai o te rangi, nā te aha rānei. He uaua rānei te rangi te whai? Āe. Aua. Kua uaua ngā rangi o ēnei wā. Āe, āe, āe. Kua āhua karewa haere rawa ngā kaitito. Āe, karewa e maha ngā raupapa. Pēhea ō whakaaro ki ngā take me te āhua rānei o ngā, te haka o ngā kura kaupapa, ngā taitamariki? Ngā kaupapa ka hakaina e rātou me ērā atu, me ō rātou He tohu tērā e kore nō te kaiwhakaako e mōhio ki te, ki te tito haka, kei te whānau kei ngā haka a wētahi atu. Ka mutu, kei te tika tāu, ko ngā kaupapa ka noho pea ngā tamariki te tino mārama. He pakeke rawa pea. He pakeke rawa. Āe, āe. Anō nei e whakaputa ana i ngā whakaaro o te kai, o te kaitito, ngā whakaako, te kaiwhakaako, āe. Ka mutu kei te kākā te puta, kāre he wana, kāre, kei te ngaro wērā āhuatanga o roto, o roto i te haka. Ko te, Ko te pakanga kei muri i a tātou ehara i te, i te pakanga ki te Pākehā, engari ko te pakanga a ngā Māori o te wā kāinga ki ngā Māori o te tāone, Kia ora. ki ngā Māori hoki mai rānei i tāwāhi. Ko te raru kē, ko te reo kei te ora mai i ngā tāone. Ko te haka kei te ora mai i ngā tāone, kāre i te ora i te wā kāinga. Kia ora. Nā, me pēhea te kimi i tētahi ara e taea te tūhono ngā taha e rua. Ko te whakaaro, Ko te reo kei te kaha te ora mai i ngā tāone, kāre i te pērā rawa te ora i te wā kāinga, nē rā? Ko te ao haka kei te tāone, kāre i te wā kāinga. Ana ka kī tātou, koutou ka hoki mai i te tāone, anei ngā tikanga o te papa. Ka wehe haramai me au, anei kei ngā tikanga o te papa. Kei wērā kē te reo, kāre i ēnei, kei, kei ēnei te tikanga, me pērā pea te kōrero. Ki te kite rānei koe Paraone i tērā āhua, kāre rānei. Āe, āe. He whakaaro noa, he wero noa i te hinengaro o ngā tamariki o tēnei wā, ngā rangatira o āpōpō e kōrerohia nei. Engari ka pēhea rā tērā āpōpō? Ko ngā tikanga rānei me panoni i roto i te wā kia hāngai ki ngā mea o te tāone. Me ū rānei ngā mea o konei, kore kare nei he reo, kei wērā te reo, kei konei te tikanga. Me pēhea te whakamoe? Me pēhea te whakamoe? Tētahi mea kite ana au, Pāpā, he uaua ki a au i nōu, i te wā i a koe, i te wā e ora ana, mōhio mā. Ki a au, te tangata tikanga he rite ki te rōia e mōhio ana ki ngā ture. Āe, āe. Nō reira, ko tētahi tauira ko te tono whawhai tohe tūpāpaku rānei. Āe. Nē? Āe. Nā, kei reira ko te tikanga. Āe. I waenganui i ngā kaikōrero e rua. Kei te, kei te whakatakoto tikanga tētahi, ka kimi tētahi, tētahi atu tikanga i tētahi kōrero rānei hei turaki i te kōrero. Engari ko toko Kia wini rawa. ko tana taha. Kua kore tērā ināianei i te mea e kōrero ana koe ki a Kūare. Āe. Nā, he nui nā tikanga e whērā ana. Nā, koira, koira kua tae ki te wā me tūhono ngā taha e rua, ka whakatau ai me aha tātou. Ka mutu, me takoto he whakapapa o te whakataunga mō ngā uri ka rano kia puta ki te whai ao ki te ao mārama. Kia moe rātou, i pēnei ai a koro mā nā te mea, nā te mea, nā te mea. Āe, āe. Nē. Me tino takoto he, he mea, me tino takoto he, he kaupapa i pērā ai te whakatau a ō koroua i te wā i a rātou, nē. Koira hoki te waimarie o mātou i a mātou ko Te Wharehuia mā nei, i te ora katoa hoki ngā a mōhio mā ki nei a Paraone. Ka mutu he mēū ka tika ki te kore e kotahi atu, nē, kare, kare mataku o ērā koroua. Āe. Nō reira. He whīra rawa te ao Māori o nāianei, nē Tīmoti? He whīra rawa. Āe, koina. Yeah, yeah, yeah. He whera hoki te kai, te whakawā. Āe. Me āta whakamārama koe. Āe, me āta poipoi nei. Āe, tē taea te kōrero nei, kāre a wana i eke. Yeah. He uaua te tuhi, te whakamārama, te whakamārama he aha a wana i kore ai e eke ki tōna taumata. He moroke nō koutou, māmā. Āe. Oh man, mehemea ka whera ngā kaiwhakawā o nāianei, ka tātāngia, Ka tātāngia. ka blackballngia. Āe, āe. Āe, koirā e, e, e. Engari kei te ware, kei te wareware ngā tino āhuatanga, nē, ngā tino taungoteka ko te wana tētahi. Ko te kupu ko te wana. Āe. Koirā, ka whai mai ko te whakamataku ērā mea, te whāitaita, te aha noa iho, ka whai mai ko ērā. Engari ko te kupu kia mārama, koirā kei hoki te kaupapa o te haka. Āe. E whakaputa whakaaro ana kia rongo mai koe i ōku whakaaro, ko tāu mahi he whakahē, he tautoko rānei. Kei te ware anō hoki te, ki te ātaahua o te titiro atu a te tangata. Ākina ka riri mai tātou mō tērā kōrero āku, engari hei aha māku. Kei te, āe, hei aha māku, ko te, kei te wareware te, te taha ātaahua o te haka, ko tōna wana, ko tōna ihi, ko tōna waewae takahi ia. Nē, tērā. Ko wai, he iho pūmanawa koe kia mātau. Ana, I wā koutou, nei wā koutou. Engari ko wai e hoki nei ō whakaaro, Ana, kia, kia noho tāua tātou ki te ao haka, ko wai ō iho pūmanawa, kua kore ināianei, e whakaaro nei koe ka wehi ō whakaaro ki tērā momo i, i ngā tau ka mahue nei? Ka ngaro katoa te reanga o Te Rangihaumāne, ko tētahi tangata ātaahua ki a ko Ānaru Takurua. Āe. Ā, ki au nei, koira te whakatinanatanga o tēnei mea o te haka. Kāre hoki te tangata i ātaahua ki te tiro atu. Ka ātaahua kē atu ā-haka nei. Ā-haka nei. Āe, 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 āe. Kei te maumahara au ki tētahi, ki a Te Rita, i te tūnga o te kapa haka o te whare wānanga. Ka kī atu a Te Rangihau ki a ia, Kaua koe pūkana. He ātaahua rawa nōu. He ātaahua rawa nōu, kaua koe pūkana. E tika hoki, i a, i a Te Rita e tai ana, me kōrero te wahine ātaahua. Engari ka tohe tonu hoki te, ka uru mai hoki te wana, Kua haere ngā karu, nē, a rite me me āta whakaaro, me pūkana au i konei, nē. Ae, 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 Ka uru mai te, te wana a, kua riro. Ae. Ana, ko tērā momo kōrero, kaua koe pūkana e ātaahua rawa nōu. I āhua pērā anō i tētahi o ngā tāngata o Ruātoki, ko Hōri, ah, whatever, nē, tangata ātaahua nei, tētahi o ngā kaiwero. Ka kī atu ngā, ngā kuia kia, Tēnā haramai! Ka panipanihia ki te paru ki te aha noa iho, hei huna i tana ātaahua. Āe, he ātaahua rawa. Ka weriweri ai ia. Āe, he ātaahua rawa koe, nē? Āe. Tino maumahara ki ērā āhua, Hōri, oh, whatever nei e tana ingoa. Kei mau rānei i tētahi atu. Ā, hoi anō, ko te mea, ko te, ki a rātou, me makimaki. Me weriweri, āe, me weriweri te āhua. Me weriweri te āhua. He whakamataku kē hoki te ope whakaeke. Koirā kē te kaupapa. Mēnā kei te haere atu koe me ō niho pīataata nei, āe. Āe, kei whakamīharo kē i a rātou. Interesting. Ērā āhuatanga kei te ngaro, kei te warea tātou ki tō te Pākehā whakaaro ki tēnei mea te ātaahua. Āe. Nē? Āe. Āe. Kite nei koe i ngā wāhine kua tae kē ngā, ngā kiri kai anō ki konei rā anō haere ai, nē? Ngā kamoe. Āe, nē. Te hia kite. Te hia kite mai i te tangata, nē? Āe. Engari ko pērā, nē? Ko te āhua o Kare, e kore pea tangata pere a Te Rangiau tētahi kapa e kore whakaingoa engari i roto tonu i ngā mahi a Tūhoe ake ki waenganui i te iwi. Ka eke mai te kapa nei, ka ranga kia tutuki te te whakaeke kua kī atu, Taki makere! Taki makere! I te, i te atamira, i te papa haka tēnei? I te kapa haka tēnei. Wow! E haramai tonu ana te whakaeke, kua kī atu te koro, Ei! Taki whakaeke. Taki makere. Taki makere. Ai, auē. Taki makere, ai, taki makere, ai, taki whakaheke, ai. Oh, taki whakaheke. Yeah, yeah. Koira tana kī atu, taki makere koutou. Te, te aha rā, wareware, he maroke e aha rānei, aha rā. Ai, ai. Kāre anō kia oti te whakaeke. Mena ka penei ināia tonu nei, ka poto ngā, ka poto ngā whakataetae. I te tēpu whakai whakawā ia, ka tū atu, ka. Ko Tūhoe hoki Oh, tēnei. ai, Ko ai, Tūhoe ai, ai. waenganui i a Tūhoe. Ai, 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 ai. Oh, hoi anō. Nō reira, Hoi anō, ai, ai. Koia te atua, ne? Koia hoki te atua e Ai, kore ai. whakahē ia e te Ai. tangata. Pe pēnei rosa nei ringa, ah, kua mōhio koe. Pēnei i a mātou te whakataetae, te Matatini tuatahi, i roto i te kapa haka o Wī Huata, he toa takitini. Ko tā mātou whakaeke hoki, ah, kia te mutunga o te karu, hoi anō. Ka whakaeke mātou. Ka titiro atu e noho mai ana te, te Tarangihau, e, me kaiwhakawā, e rūrū mai ana te māhunga. Oh. Nā wai ka, nā wai i hē, ka hēke atu. Nā, pērā rātou i tērā wā. Nā, Tīmoti. E pēnei mai ana te māhunga o te rangi. A hoi anō. Ko Wī Huata, ko Wī Huata hoki. Āe. Ko te kaupapa kia tautokona. Koira te mea nui. Hē mai, aha mai, ah. Ko te kanohi kitea, i tae atu. Ka mutu i tērā wā e rua noho ngā rōpū. Ana, ko Te Ātairangi-kāhu hoki te whāinga a Wī Huata. I tērā wā kare he kapa ake o Tainui. O Tainui, āe. Nā reira, ko, ko mea, ko He Toa Takitini me tētahi rōpū o Maniapoto. Wareware nei au tō rātou ingoa. Ka ma, e rua, e rua mātou, kia te mutunga ake mai nei. Hoi nei, hara ia, he kore i waia ki te whakataetae, nē? Āe, Ērā āe. āhuatanga. Mm. Āe. Engari, ko te mana o te rohe kia tae, nē? Āe, kia ora. Āe. He pai te rā ture, e rua noa iho ngā kapa mai i tēnā rohe, i tēnā rohe. E mea nei koe he, he, he maha rawa ngā Āe, kapa. ka mutu, pai tū, pai hinga. Āe. Āe. Ka eke rānei, ka hinga rānei, ana kua oti. He aha i 12 anō, hei me tō wai anō te 12. Āe, 44 nei ngā kapa o nāianei, Yeah. i te Matatini. Nā, i roto i tērā 40 tokohia nei i tika ki reira. Aini pē, i te, nō te nui o ngā, nō te maha o ngā kapa, ko, ko iti, ko whaiti te pūkenga, ngā pūkenga. Ko iti te pūkenga kei waenga. Kua marara rānei ngā pūkenga ki mea, ki mea. Ko ētahi o ngā rohe i roto i ngā tau kua ngana te whakatōpū. Āe. Engari kua kore tētahi. Me whakatipu anō tētahi āhuatanga hou. Āe. Mene, mene whai take te kaiwhakaako. He rōpū hou, engari ko te, mā te tokomaha ka aha. Āe. Nē. Āe. Āe. Pai ake ki au te hoki ki te pai tū, pai hinga, e tū i runga i tō mana, kore take. Āe. Ka hinga. Toa rānei. Āe, yeah. āe. Tēnei kōrero, tēnei kupu te whakaihuwaka. Āe. Tēnā kōrerotia mai te tikanga o taua kupu, nō wai rānei tērā? Nō tāku e mōhio ana he toa te whakaihuwaka. Āe. He tangata Ko te ihu o motuhake. te waka, hoki a mua rawa atu o I te kite waka. tētahi kōrero mō Tāmati te whakaihuwaka? Āe. E koroua nō roto i a koe tō tū e? Moe. Āe. Ēnei tau ki te haka. Engari, e, Yeah, nā reira i whakaihuwaka ai tērā kōrero. Ā, tērā pea, ka rau i roto i tērā whakamārama, engari, āe. Hoi anō tāku e mōhio ana, he toa. Āe. Nō reira, ko Te Rangihau tētahi. Āe, ko Te Rangihau, hoi anō. Ko tērā koroua e ahu rere ki a Anaru hoki. Nē, ehara i te tangata ātaahua ki te tiro atu. Āe, āe, āe. Engari kia haka nei. Āe. Yeah. Āe. Me tana wahine hoki a Wena. Ka ngaro te ao mārama, ka haka ana, tērā momo. Wow. Koira hoki te kī mai, koira te kī mai a Te Rangi, koira te wana. Ki te ngaro i a koe te ao mārama, i a koe haka ana, kua tata kē tō, tō riro, tō hemo, nei, i te, Ai, ai. i te kaha o te riro ōu. Ā, ko te wana tērā, ko te ihi tērā. Ah. Yeah. He uaua, Mm. he uaua. Nā te mea hoki, Ka tīmata i konei, ka mutu te haka, kua haere ki kō. Āe. Ko ngaro i tērā wāhi, kua haere mai ki tēnei. He uaua te ū. Āe. Engari koira te tohu, te tohungatanga o, o ngā kapa. Mēnā ka taea koe te ū mai i te tīmatanga, ā, mutu rawa te whakawātea, e, tino kapa tērā. Āe, tino kapa. Ka taea, ka taea wētahi. Koira te, ā, i, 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 kāre au e whai i te pātai a Moana, i kōrero rā koe mō ētahi tāngata āhua pai nei te whaikōrero. Engari i tōuna wā, i nā wā o mua, ko wai ki ō whakaaro ngā koroua, ngā pūkōrero rānei e wehi tonu nei ō whakaaro? I roto o Tainui i au i tae tuatahi mai ki roto, e, ah, rārangi ana a Tūrangawaewae, e kore koe e kite i te rārangi mai ana te, te mahi a te kaumātua. Ko Hēnare mā nei, Hēnare Tūpā, i kite au i tērā koroua. Tētahi āhuatanga i mea ana, i koropea tāua, te whakatuwheratanga o te wharekai i mea i Mangakino, Pouākani, nei, Pouākani, ko te wharekai. Ka haere mātou ki te, ki te whakatuwheratanga o te whare, ka, ka tū mai a Hēnare, kāre i kōrero, i tohu noa iho ki te whare, ne? Me tana rākau. Oh, ai. Kāre i kōrero, kāre i kōrero, ka whakaaro au, he ara te whakamāoritanga o tērā. Kei te whakahē rānei pea i te rironga o te whenua, e ake rānei, ake rānei. Engari, he roa e pērā ana, kātahi anō ka, ka kōrero. Oh. Koirā tētahi mea kei te tino maumahara rawa atu ai me te kore i mārama ki a au he aha i pērā ai. Ka mutu, he mataku ki te pātai. Āe, āe. Engari, mm, mene te ora, nā te mea he koroua ngāwari tērā. Ko mātou i haere ki mea ki Papua New Guinea. Te tikanga ko hau te kaiwhakamārama, nē, ko Ngoi, ko Rangi Dewes, ko Hēnare, ko Pateriki Rei. Tika ana ko rātou i te whakatauira i ngā waiata o te ao tahito, nē. Te hui tuatahi tonu, kua tohetohe ko Hēnare rāua ko Pateriki Rei. Ka kī atu a Hēnare ki a Pateriki, Katahi anō koe ka hoki ki te waiata. Ko hau nei kua waiata mai mai au e waiata ana. Anei kei te rangi, poi atu taku poi tā rātou, tā rāua, tohetohe. Ā, ka tohe atu, ka tohe mai, ka tohe atu, ka tohe mai. I te mutunga nei ka whakatauhia, kaua tērā waiata e kawea. Me kī anō he waiata e taea ai e ngā wāhine te uru mai, nē. Engari kura ngā āhuatanga kua ngaro. E tohe ana i runga i te mōhio. Kāre au te kī kāre he mō, kāre he mōhio o roto i tēnei ao, kei te nui rātou. He reanga hou kei te puta mai me ōna mōhio. Kia paku pakeke ake nei pea hei reira ka kitea ko, ah, ko mea, ko mea, ko mea. Ko kite haere rānei koe i ētahi. Pēnei i tēnei, tēnei reanga i tēnei nā. Tātere ki konei, ko ia ki, ki a ia. Tērā momo, nē? Ko Kawariki mā ki Tāmaki. Āe. Ka, kei te puta he reanga hou, mārama nei, mōhio nei. Ka mutu, i whāngaihia te reo ki ā rātou tamariki. Kei ngā mokopuna tuarua kē tāku e māharara nei, ka pēhea rā a tērā wā. Engari ko te, ko taku whakamihi ki te nui o ngā mea o tēnei reanga e puta nei ki konei. Ko tēnei te iwi kaha te mate i te ngaronga o te reo, ko Kahungunu nei. Ā, ināianei, i te pōkai tara, ka kite au, ka āhua ora, ka āhua ora a Waikato, ā, me a Kahungunu. Ko te, ko te mate kē pea o tētahi, nē, me pēnei taku koro. O tōku reanga nei, Āe. he nui ngā mea kei te ora tonu e tika ana kia noho. Āe. Nē? E noho tautokohia tō mokopuna. Kia ora. Koira taku whakaaro. I puta i a au tērā kōrero. Ki atu au, i te wā i a mātou, ki te tū a te wharehuia e kore au e tū, ki te tū a Pou e kore au e tū. Nē? Nā te mea ko rāua, nā rāua tā rāua mahi. He wā anō tōna me whakaiti. Nē? Me whakaiti. Kei te moe koe ara kē te tikanga. Ara te mea pai ko tērā. I pērā hoki rātou, ko ngā mea pai noa iho i tū, ngā koretake e noho, tāu mahi he waiata, he haka rānei, ā rānei, āe. He mahi nui anō hoki tērā te tautoko i ngā waiata. Engari āta whiriwhiria ko mea, ko mea, ko mea, he mōhio nōu, ko te mana o te iwi ka mau. Koira pea tētahi āhuatanga kei te ngaro, ko te mōhio, ko te aroha ki te mana o tō iwi. Kāre, kei te wareware te, te āhuatanga o tō kanohi kitea, ko tō iwi tērā. Āe. Ka kite mai a Aperana ka whakaara, ko Te Raukawa tērā e haere rā, nē. Kei te pērā tonu pea tātou i tēnei wā. Ka tū, ka tū atu a Tātere ka whakaaro, eh, ko te Kahungunu wahanui rā tērā. Engari ko te mea kē, ko ia te kanohi o te iwi, Āe. kei te whakaae te iwi, ko ia hei kanohi, nē. Ka mutu, tōna pai, he wā anō e moe ana ia me noho. Āe. Koira tōna pai. Āe, ahakoa te pai ake ōna i ētahi. Koira te, mm. Tika tēnā. Āe. Kia ora. Ana, koira pea te rangatiratanga. Te tino rangatiratanga, nē? Ko te mōhio ōu ki tōu nā kore i mōhio i ōna wā, nē? I ōna wā, nē? Āe. Kāre hoki tātou e mōhio ki ngā mea katoa, kāre hoki tātou e pai ki ngā mea katoa. Āe. He tohunga ki tēnā mahi, ki tēnā, ki tēnā. Tukuna, māna te mahi e mahi. Mā te kore rawa ōna, ana. Āe. Ka noho he piki tūranga. Kāre au te kī nō te rangatahi te hē, i kore tonu nō ngā kaumātua o mua atu i a rātou i āta. Nā te paratī haere ki roto i ngā tāone ērā mea katoa ka, ka, ka mate haere pea. Ehara i te mea ko te katoa he pērā, he whakahīhē rānei. Kei reira anō ōna, ōna tāngata tino mārama nei. Āe. Āe, kei te pīrangi kia tika ngā mea katoa, ki a rātou, ki te marae anō hoki. Nā, kāre mate o tērā. Āe. Engari me whakaae te marae, anei ngā mea ka taea e tātou. Āe. Ko ēnei. Kāre e taea tātou tērā mahi, nā te mea kāre he tangata o konei e moe ana ki tērā mahi. Engari ko te mea, ko te mea nui ko te manaaki i te tangata. Nei ko te manaaki i te tangata ka haramai ana ki runga i tō papa. Manaaki ā-kupu nei, kaua ā-kai noa iho nei, engari ā-whakaute nei ngā mea katoa o raro i tērā karangatanga. E aroha ana au i te kōrero ngā rangatira o āpōpō. E kore nōku e moe ara te tikanga o tērā kōrero. Ā, ka mutu he aha ngā mea kei te tirohia. He aha ngā mea kei te tirohia. Waiho mā tēnā iwi anō ōna rangatira e kimi mai. Ki te kaha rawa te waiho mā, mā ētahi kē atu e kī mai, anei te rangatira o mea, te rangatira o mea, me te kore o tōna iwi e whakaae ki tērā. Āe, āe. He raru ka haere, he raru ka puta. E rua aku pātai. Ka taea rānei au te whakautu? Āe. Pātai, ehara i te mea me pukapuka rawa. Kua nui ngā kōrero mō tō tātou wā, mō tā tātou wānanga, mō tō tātou kura o Te Panekiretanga. Kua noho hei pakiwaitara. I te whakamoenga o te kaupapa, he legend ināianei. Āe, āe. It's a myth almost ki ētahi, te hunga e, e pīkoko tonu ana, ahakoa kua whakamoea te kaupapa. E ongeonge ana koe ki te panekiretanga? Ko taku ongeonge ko, ko te wairua i tipu waenga i a tātou. Āe. Me taku ongeonge kia te, ka riro te wharehuia, ka, ka ngaro tētahi wāhi o roto i a au, e kore nei e taea te, te whakakapi i ēnei rā. Nā te mea ko māua tahi i karawhiu i ngā kaumātua i a māua e āhua tamariki ana. Karawhiu i runga i te pai, i te whakapono, tērā pea kei a māua tētahi o māua taringa he taringa whakarongo. Nē. Ka mutu ko ngā tātai i a Te Wharehuia. Nōna ngā tātai whakaheke, ā, ko Tīmoti Te Korekore ko Te Wharehuia te, te rangatira. Na, ka mutu kāre he uauatanga o roto i tērā whakatau. Āku, nē? Kei te mōhio, ā, ko ngā tātai kei a Te Wharehuia. Ka mutu, ko te wairua o te tangata. Ka muia ia e te tangata, nā tōna wairua. E kore rawa atu a Tīmoti e muia, engari anō a Te Wharehuia. Nā te mea he rerekē tōna wairua i tōku. Ana, i te wā i a mātou e kōrero moemoeā nei, ehara hoki te tangata tino koro i ngā moemoeā āhua kūkū nei i te tangata, tērā momo. Āe. Ko te whare hoki te mea ka kī atu au, ana e noho ana mātou, ko au ko ia ko te, ko Te Rangihau e noho ana, e kōrero ana mō ngā, oh i momoe au i te pō rā, ko te, ko te kēhua te aha rānei, te aha rānei, āe. Ka kī atu au, ko au, taku wā nui, ka kī atu au, ko au kāre e pērā ana te moemoeā. He aha kōrero i pērā, ka kī mai Te Rangihau ki a, ko tō mate he Pākehā rawa nōu. Ka whakaaro i tērā Pākehā, tērā kōrero. E kore pea nōku e whakapono, nē, koirā pea tāna i mea mai rā. Ko te whare hou hoki te mea tino whakapono ki ērā, ngā tohu, ngā aha, ngā aha, ngā aha. Engari ko hau, āe, mm, te āhua whakatōngā ake nei e Hoena. Ā, ka whakaaro, ok, kei te pai tērā, kei te pai tērā koro, Mister, Mister Rangihau. Ā, engari, koirā te pai o wērā koroua i tērā wā, nē. Ka whakaaro puta tonu mai i te waha, kua mōhio koe. Nē. Koira te, koira te mea kua ngaro i waenganui i a tātou. Ka mutu ko ngā tamariki Māori o te ka pāmamae. Ka pāmamae i te kore noa iho nei. Hoi anō, i tērā wā, ka rīria mai koe, ai mōhio koe he, he take kei roto. Kaua, kaua te aha, kaua te aha, kaua te aha. A muri mai. Āe. Nā reira, ko te, i au e whakawā nei i te reanga o te wā, E mihi ana au ki te reanga o te wā. I wā rātou nei, i roto i ngā raru kua pā i te wā nei. I ahakoa pēhea, pēhea tā tātou titiro, tātou e noho nei, ko te kakau o te hoe ka riro i a rātou, engari me āwhina tātou kia tika ai te pupuri mai i te hoe, nē? Kia āhua tika ai te rere o te waka. Ā, ko te kaha o te whai, o te uru mai o te taha Pākehā, ka uaua pea, ahakoa pea, kua Pākehā kē tātou, nē? Kua Pākehā kē tātou. He pai ki a tātou ngā hāneanatanga o te ao Pākehā. Na, kare mate o tērā, kare mate o tērā. E kore hoki rātou e whakapono ki a au me tōku whāngaitanga mai, e ōku koroua, nē, tō mātou rūma kotahi noa nei, e oneone tēnei te papa. Ko te āhua noa iho o te noho, ka kīia e ngā mea. Titiro whakahāwea mai a. Ko te tuakoka tēnā e noho nā. Ko te rawa kore tēnā e noho nā. Engari kāre i te mōhio ki te whai rawa rawa atu i i ētahi atu tikanga, kāre ēnei reanga i te whiwhi. Nē? Ka titiro me te aroha nui ki, ki ngā reanga o te wā. E kaha nei, e kaha nei. Nā reira ka hoatu te paku āwhina ka taea, mēnā ka tonoa mai. Ana, kāre taea i tua atu i tērā. Nē hā? Ko te taha haka nei tāku e mea nei whakaaro ake nei, tātou e whakaaro ake nei ki te ao haka. Kua karangatia kia, kia whakawā? Ko au te kaiwhakawā matua a tērā tau. Ka pēhea ka uru ana a Mōtai? Kare a Mōtai e, kei te whakatā mātou. E te mea o muri atu. Oh, āe. Ka whānau hou mai koutou? Ka, ka whakaohongia te mauri. Kare haere ki te iriiri ki tētahi whakapono hou. Kia, kia wāhi hoki anō ki te panekiretanga. Ka taea anō tētahi kaupapa pēnei te panekiretanga? He aha te mata, he aha i kore ai? Ko ahau e whakaaro, mā tēnā iwi anō tētahi ki a ia anō, kia mau ai ko ōna whakapono. Ko āna tikanga i roto i āna whakaakoranga, nē? Nē. Mēnā ka taea, he aha te mate? Ka taea e Tainui mēnā Tainui ka kotahi. Āe. Nē hā? Tērā whākana atu ki a koe. Engari kei te moa whānau ki tāku e mea nei. Nē, i te wā i a, i a Te Ata, he iwi kotahi te, kotahi te karanga. Āe. Kei te pērā tonu rānei i a, i raro i a Tūheitia, kāre au te moa, engari, He iwi kotahi tērā. Koira, o ngā iwi katoa ki a au nei, ko Tainui pea te mea māmā, tōna tikanga. Nā te kotahi, āe, nā te kotahi o te whakaaro. Ko mātou nei, kua tino tōtara wāhi rua tāku e, taku taha Tūhoe nei tāku e koro nei. Ko konei kei te āhua. Kia whakamīharo mai ai koe, Paraone. Ko mātou te mea iti ake te hē o roto i ngā mea hē katoa. A wai mārama tāku e kōrero. Oh, nē. Te iti ake o mātou hē i ngā hē o ētahi atu wāhi. Me te aha ko mātou ka tika. Kei te kī atu ki a Tātere, Ah, ka haere tāu ngā marae o ētahi atu. Mm, ahakoa ngā hē o roto i a māua. Hei, i a koe e kōrero hē ana. Āe. I a koe e kōrero ana mō te hē. Āe. He aha ētahi rautaki, he nui te hunga ka whakarongo mai ki a Taringa e ako ana i te reo. Āe. Ana, e pīrangi ana rātou ki te tahitahi i ngā hapa. Nē? Nō reira, he aha ētahi rautaki ki a rātou, te hunga e pīrangi ana kia tahitahi i ngā hapa, whakakore i ngā hapa, e piki ai ō rātou, ō mātou reo ki tētahi taumata? Tuatahi, ko te ingoa kei a koutou me whakamahi e rātou. Tuatahi, ki te pērā, me tīmata ki te whakarongo, nē? Kei te whakaputa koe i te, i te takoto tika, kāre i te whakarongo mai. Koira te hōhā. Nā reira, kei reira... Whakarongo. Whakarongo, koira, koira te tino rongoā nui. Whakarongo ki te rere o te kōrero, Me tō mōhio pai ake tōna reo i tōku nō reira me whakarongo au. Āe. Anei te rerenga. Mm. Ka pai. Ana. Kāre i tua atu i tērā. Whāia te tauira tika, nē hā? Āe. Yeah. Ko tā, ko tā tātou, ko tā te kaiwhakaako, he whakatauira tika. Āe. Āe. Ana, kī atu ki tērā, anei, kāre i tika atu i tāku. Āe. E kore tāu e tika mai pēnei i tāku, nō reira, whāia mai ko tāku. Āe. Hei aha tāu? Nō reira, me whakamahi koe. Me, ā, me, ia kai... Me whakamahi e koe. Āe, me whakarongo mai te akonga ki tana kaiwhakaako. Āe. Āe. Ko te kaiwhakaako anō hoki. Kaua hoki e horokukū, ko tētahi me i ako au i ngā kura reo i au e, e tauira ana me te panekiretanga, pōwhiritia te whakatika mai. Āe. Āe. Kaua koe e Kaua e horokukū. pāmamae. Āe, Āe, kaua e pāmamae, āe, āe. Me whakaiti a Tamaro, Yeah. a Tamāroto. Āe. O nē. Āe. Tukua ō hoa kia whakatikaina atu koe, nē, kia whakati, kia whakatikatika i a koe. Engari pai tērā, taringa. Āe. Āe, ko taringa, āe, ko te ingoa o tō, o tō hōtaka, ā, koira, koira te rongoā. Whakamahia ērā. Kaua e pīsaisai. Kāre i homai hei mea, hei whakapaipai noa iho, āe. Āe. Engari, koira pea te mea tuatahi, me whakarongo. Nā, me kaha te pātai. Kia ora. E kī mai nei koe kei te hē, he aha ai? He wā anō tōna, Kāre pea e taea e te kaiwhakawā te whakamārama, e te kaiwhakaahua te whakamārama, engari kei te pai tērā, kei te kī noa atu, anei te tauira. Āe, kaua e Kia pātai ora, he aha ai. Pāpā. Kaua e pātai mai he aha ai, Āe. he aha tika mai Kau ai. i ngā wā katoa, engari hoatu te nuinga o ngā tauira kua tuhia, Āe. kua ahatia, ki a, Āe. anei. Mōhio koe ki au, ehara au i te tangata wetereo, engari e mōhio ana au ki te reo. Ana, ka pātai mai ētahi tauira ki a au, he aha i hē ai, kia atu ai, aua engari e hē ana. Anei te mea tika. Anei te mea tika. Whaia ko tēnei. Ana, me whakapono mai te, te, te akonga i ētahi wā. I ōna wā anō ka hoatu te whakamārama. Engari hari i te mea mā te whakamārama i ngā wā katoa ka tika mai tērā. Ko tāna kē he whakarongo. Kāre i tua atu i tērā. He whakarongo he pātai, he whakarongo he pātai. Haere i te mea me mōhio ki te pūtaiao i wera ai te ahi. Ka rongo koe i te wera, ā, ko te wera. Āe. Ē, āe. He kaha kei, ehara i te mea mātua haere ki te pakanga ka hemohemo ai koe, he kino te pakanga. Āe, āe. O Kāti Hā e te pāpā i runga i tērā kōrero mō, mō te whakamahi. Ko tau tō mauri, ko tau tō mauri. Āe, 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 ā. Mauri, āe. Ā, engari, ā, ā, ko taringa tēnei e mihi nei ki a koe. Āe. Ā, otirā, tēnā koutou katoa ngāi taringa, ā, tō tātou waimarie i tō tātou, ā, i tō tātou rangatira, i a Tīmoti, ā, i haere mai ki te manaaki i te karanga. Ā, nō reira, e mihi ana ki a koe e te pāpā, ā, me taku whakapono, Ā, he nui ngā hua ka riro i a koutou i tēnei nohoanga tahitanga o mātou. Ā, i runga i tērā ka huri, he aha tā tātou waiata? Ani pē, he waiata tā tō tātou manuhiri. Āe, he aha, he aha tētahi waiata, Pāpā? Taumata rukiruki, taumaha rukiruki. Kia tirohia e, e, e tāua tētahi waiata i tāpiri mai. Āe. Ahakoa nei pea e, e whakairi. Mā kōrua, mā kōrua e tāpiri mai he waiata. Pēhea, pēhea rānei ērā waiata whakaipoipo? Kei a kōrua tērā. Ā, māu, māu tētahi e waiata mai. Tētahi o ngā, tētahi o ngā waiata ka kī nei te Pākehā he paruparu. Āe. Engari ehara i te paruparu. Ki te, ki te, māu tētahi e ruri mai nei, tētahi whiti o ngā waiata, ā, koia te waiata o te, Āe, o te āe. wiki. Tētahi o ngā waiata. E Ruakupona hei nohonga mōu, mō tō tau e hine, Ki te kore rā koe e pirangi mai, whiua atu mā te kurī. Kia ora Pāpā, e mihi ana ki a koe i runga i te tono whawhati tata. Āe, kia ora. Hoi anō e te iwi e mihi ake ana ko taringa tēnei e mihi atu nei i Heretaunga, Hāro te kāhu, ā, me ngā mihi hoki ki Te Māngai Pāho, ā, kōrua ko Irirangi Te Motu, ana, e whakapāho atu nei i raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa, taringa atu, taringa mai e te iwi, hei konā mai rā. Hei konā mai rā. Me whakarongo pīkarikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa. Whakarongo mai.